privilégie. Je ne vous parlerai que lorsqu'en l'eau profonde, votre visage pur se sera reflété, et lorsque la fraîcheur fugitive de l'onde vous aura dit le peu que dure la beauté. Il faudra que vos mains pour en être odorantes accueillent le bouquet des heures et, tout bas, qu'en ayant respiré les âmes différentes, vous soupiriez encore et ne souriez pas. Il faudra que le bruit des divines abeilles qui volent dans leur tiède épaisse sur les fleurs aient longuement vibré au fond de vos oreilles son rustique murmure et sa chaude rumeur. Je ne vous parlerai que quand l'odeur des roses fera frémir un peu votre bras sur le mien, et lorsque la douceur qui pend le soir des choses sera entrée en vous avec l'ombre qui vient. Et vous ne saurez plus, tant l'heure sera tendre, des bombes de la nuit et des senteurs du jour, si c'est le vent qui rôde ou la feuille qui tremble, ma voix ou votre voix ou la voix de l'amour.